Compañeros, compañeras, mi nombre es Juan Martín Grillo y quiero transmitirles en este 200 aniversario de la independencia de nuestro país el compromiso de todos los compañeros y compañeras del PJ Digital y de la Asociación Gremial de Computación, AGC, respecto de la definitiva emancipación de nuestra patria. Esa que solo alcanzaremos mediante la implementación de la soberanía tecnológica, el conocimiento abierto y la cultura libre para todos y todas. Les mando un fuerte abrazo peronista.